Dwi ni si ar raglen heno yn syni am fod cwyno. Am yr iaith sy'n cael ei iwso ar ein raglen ni na dwbra. Mae rai pobl wedi trefnu grŵp gaeth ei lawnsio leni. Ai nod nhw yw diogelu safon y Gymraeg. Rif yw y sy'n sgrifennu am programs S4C. Yn eisiau cael raglenni sy'n defnyddio iaith fwy cywir. Ond beth amdano ni awyren i ni bobl gyffredin. Mae fel sy'n nhw dal yn ei herbyn fod dim digri Cymraeg yda ni. Ni sy'n bwysig wedi'r cwbl, nid y snob sydd yn creu trwbl. Mae'n bryd i rai ni styried pobl fel chi a fi. A'r iaith ni'n siarad ar y strydoedd, dyna'r iaith Gymraeg i ni. Iaith y pentre tri a'r cymoedd, iaith siaradur yn y tŷ. Mae'r snobs yn edrych lawr a'i troenau arno ni am ei bod hwythau. Am iaith byd ar y cyfryngau ar gyfer yr elit yng Nghymru. Nawr pam ni'n iwso'r tiwn hyn, wel rho cwbl y canu wedyn. Mynd a fyddwn ni gairedyn i weld y gêm. O chai! Beth yw e? Beth yw Caeredin? Wel na, beth mae snobs yn galw Edinburgh. Caeredin. Edinburgh. So Peterborough yw Caer Peter? A Caer Canol yw Middlesbrough. Pwy sy'n gweud na allu siarad Cymraeg yn dda?